Intambwe iriho, kuko urabona inyuma y'uko amasezerano twari twateguye yemejwe n'Abarundi kuwa 5 Ruhuma mu 1991, twarabonye ingorane caciye zaje zerekana yuko amasezerano twari twemeranije atari bwinjire mu mitima yacu. Ugiye kuraba ivyashitse mu mwaka w'1993, aho ibyo Abarundi bari bemeje bonyene biciye mu matora, hari abantu bagize kuvyemera kandi bagasesa amaraso, kandi amaraso ku buryo buteye ubwoba, batambuka umukuru w'igihugu kurikira n'ubuserukiro n'uko ari n'amashingamateka n'icegera ciwe, bagakurikiza n'ubushikiranganji nkuru hagati mu gihugu, bagakurikiza twayita iperereza, hama ukabona inyuma icyo vyavyariye igihugu, vyavyariye inabi, twaje ubwicanyi. Ibyo rero bishitse inyuma y'imyaka itarenga 2 habaye amasezerano, cari ikimenyetso yuko buriya atari bwinjire mu mitima y'abantu bari bahari, na cane cane abaharanira ivy'intwaro, kuko no kubimenya muze murabyigisha, nta bwoko bugwana mu Burundi buriho. Jewe ndatohoza kuva kera, nta namwe ndabona aho Abahutu canke Abatutsi canke Abatwa bitunganije bonyene ubwabo ngo baje gutera abandi, biza ku bantu barwanya ubutegetsi. Inyuma rero yaho urabona intambwe yatewe, kwari uko abantu baganira, novuga ngo bigiye mu mizi cane gusumbya uko byabaye igihe twiga ayo masezerano y'ubumwe bw'Abarundi. Uravye ibiganiro vyabereye i Arusha, iki kibazo c'ubumwe caravuzwe cane gose i Arusha. Muravye kandi n'ibiganiro vyakurikiye kugira ngo intambara ihagarare mu myaka w'2003, byaratumye kandi ibyo hagenda haboneka koko intambwe zishingiye ku ngingo ngenderwako zishimangira kandi zigakomeza ubwo bumwe bw'Abarundi, kuko ubumwe ntitwivuge mu majambo gusa, bibonekera mu kurya igihugu gitunganijwe, ingene ubutungane bw'igihugu, ingene abantu bashikira ibyo bose bafitiye ko uburenganzira, atakuza kuraba ngo naka ni naka. Ubu rero aho dutuye uno munsi, urabona koko ko hari intambwe, mugabo jewe ndacarindiriye kandi kuzobona ico tuzoshikako dufatiye ku bizoshikirizwa n'iyi n'urwego rujejwe kurondera ukuri no kunywanisha Abarundi, kuko birashobora gutuma tugira tuti: mbega y'amasezerano yari ameze neza turavye ivy'ubumwe bw'Abarundi, canke uno munsi yokuzurizwa, canke mbere agasubirwa n'ibindi. Mugabo icyo novuga ni uko ubu ugiye kuraba Abarundi batagitinyana rwose bafatiye ku by'ubwoko nk'uko byari bimeze muri iya myaka, ubu ntabikiriho. Ni gute ubumwe bw'Abarundi bwokomezwa? Ubumwe bw'Abarundi bwokomezwa, ubwa mbere kumenya yuko mu Burundi atamoko ariho, kuko kenshi dukunda kuvuga ngo ni ikibazo c'amoko y'u Burundi, ariko ugiye kuraba ngira ngo n'amajambo tubura yo gukoresha mu Kirundi, uko mu Kirundi ubwoko usanga aribyo bita mu Gifaransa race, ubwo bita mu Gifaransa tribu, ubwo bita mu Gifaransa ethnie. Ariko kandi nawe ufata mu Gifaransa yuko ari ethnie, none Abarundi, Abahutu, Abatutsi n'Abatwa, ntituvuga ururimi rumwe? Ntidufise imigenzi imwe? Byose ntibiri kimwe. Hari uraza kukubwira yuko Abatutsi bafise uburyo bwabo bwo kugira ubugeni, eka abaza kukubwira yuko Abatutsi bafise uburyo bwabo bwo kuza kugira gukeza umuvyeyi yavyaye, nico kimwe. Hari uza kukubwira yuko iyo bagiye mu bugeni indirimbo baririmba, Abatutsi bafise izabo, Abahutu bakagira izabo, haba nabo. Hanyuma kandi kubu je ejo namye ndabigira mu kiganiro se babikurikiye, naribagije nk'ubu nk'ibiharuro dufise bya 60% Abatutsi, Abahutu 40%, hano 50 50, nk'uwoza akagira ati: jewe ndavyanse, ico twofatirako kugira ngo tuvuge yuko atafise uburenganzira ni ikihe? Ikintu dufise mu Burundi twogira tuti: ngiki cerekana ko umuntu ari Umututsi canke cerekana ko umuntu ari Umuhutu, ngiki mu mategeko y'igihugu no mu kugira Uburundi butunganijwe n'iki? Nta kiriho. Ni ukuvuga yuko uvyanditse gutyo waba usanga mbere ari umutego witeze bikugora gushyira mu buryo. Ubu rero ndibaza yuko ari ukuraba ibintu byose ushobora kuronka ko ikivyerekana ko ari byo, nk'ubu uvuze uti. Turaba abantu dufatiye kuho baturuka, biroroshe kuronka. Dufatiye ku gitsina cabo, biroroshe kuronka. Dufatiye ku byo bize, biroroshe kuronka. Mugabo ku bwoko, ntugire ngo biroroshe. Ni ukuvuga yuko ari intambwe ndahogira izoza. Nkaba nizeye yuko ico kibazo n'iyu mugwi uje gukiga ikibazo cy'ubumwe bwabo, aho ikibazo cy'ubumwe bw'abarundi, kongera ukuri n'ukurekuriranira bizana ukunywana kw'Abarundi. Ndibaza ko bazogira ingene batwereka ibindi byo byose twenda kwitunganya.